Estadu Timor-Leste inaugura Portu Tibar nu'udar infraestrutura marítima ne'ebé sei hatama reseitas ba Estadu. Kuarta-feira, loron 30 fulan Novembru, loron istóriku ida ba Estadu Timor-Leste, tanba iha loron ne'e órgaun Estadu prezensa iha Portu Tibar, postu administrativu Bazartete, munisípiu Likisá, lansa ofisiál atu fasilita movimentu transporte marítima no nu'udar fonte reseita ba nasaun ida-ne'e. Tuir observasaun Timor Post iha kalan inaugurasaun Portu Tibar, maski lansa husi Prezidente Repúblika José Ramos Horta, maibé órgaun tolu sira seluk, hanesan Prezidente Parlamentu Nasionál, Aniceto Guterres, reprezentante Prezidente Tribunál Rekursu, Natércia, no órgaun ezekutivu, Primeiru-Ministru Taur Matan Ruak ho nia membru oitavu governu tomak, mak sai sasin ba portu foun númeru daruak hafoin Singapura iha rejiaun Ázia. Iha serimónia inaugurasaun ne'e, Primeiru-Ministru Taur Matan Ruak asina plaka Portu Tibar, hafoin ne'e husi tasi leten portu ne'e tiru fogetes kuaze minutu 20, hodi hafurak portu sai hanesan sidade ida ne'ebé atrativu ba vizitante sira-nia matan. Portu Tibar nu'udar portu ida ne'ebé modernu, tanba utiliza fasilidades teknolojia iha servisu enkarregamentu kontentór hirak ne'e, tama sai iha portu ne'e, la'ós ona ema mak kaer, maibé ho mákina móvel mak bele hatún hasa'e iha portu modernu Tibar. Tanba tuir informasaun, Portu Tibar agora daudaun ba oin bele akumula ona kontentór hamutuk 7500, ne'ebé sei tama sai husi portu ne'ebé hodi hadi'a ekonomia rai-laran. Ikusliu aprezentasaun múzika hodi akompaña bainaka VIP sira, konvidadu tomak jantar kalan nian iha Portu Tibar. Reportajen Adaza Vieira, Florindo Coluna, Televizaun Timor Post.